Bonsoir à tout le monde. Erev Tov les Koulam. Bonsoir Rav. Merci d'être parmi nous à notre rendez-vous. Ah, ברוך השם. אני מודה על הרנדבו הזה שלנו. Je remercie pour ce rendez-vous qu'on a. באמת, אני מודה להשם. Vraiment, je remercie Hachem. ממש הפגישה השבועית הזאת. Je remercie Hachem pour ce rendez-vous hebdomadaire qu'on a. טוב, השמונת. Que son nom soit le pour l'éternité. Bénat Hachem. אני מבקש מכם, תעשו שיתופים. Alors, leur avis demande que chacun y partage au maximum autour de lui. Et c'est l'occasion d'annoncer que, Bénat Hachem, à partir de cette semaine, toutes les semaines, notre heure, elle est décalée un petit peu. Donc, on démarrera chaque semaine à 9h45, à peu près 10h moins le quart. Comme ça, les gens qui ne pouvaient pas avant et qui avaient d'autres choses à faire pourront se joindre à nous. Bénat Hachem. טוב, בטח יש איתנו חדשים, אז אנחנו צריכים להזכיר להם איפה אנחנו, מה אנחנו עוסקים. Alors c'est sûr que parmi nous, il y a des personnes nouvelles, alors il faut qu'on leur explique qu'est-ce qu'on est en train de faire, qu'est-ce qu'on va faire ce soir, dans notre émission spéciale. מה אנחנו עוסקים? כאן קאוצ'ין של אמונה. On est dans notre émission, on fait un coaching spécial Emouna pour renforcer la foi. טוב, מה למדנו בתרגיל שלנו? Ouais. Dans le premier exercice, on a appris que Hachem, il nous aime. Sans limite. Bli gvul. Bli intéressé. Même après avoir fait une faute, Hachem, il l'aime. Deuxième. Enon milvado. Il n'y a rien en dehors de Dieu. En kishufim. En mazal. Il n'y a pas de sorcellerie, il n'y a pas de mauvaise chance, il n'y a pas de mauvais œil. טוב, בשלישי מה למדנו? אפילו, טעות שלי? זה לא השלישי? לא, זה לא השלישי. הכי טוב. לרשום. בטח חייבים לשום. Il faut tout écrire, là. Je rappelle Ravi, je donne un cahier, oui. Il faut avoir un cahier bien organisé pour chaque semaine, pour bien suivre et reprendre. אני רוצה לעשות את זה יותר קצר ויותר קל לאנשים לזכור את זה. Le Rav, il nous dit qu'il veut faire la chose plus courte et plus facile à retenir. לכן השלישי זה הבחירה לעתיד. C'est pourquoi le troisième exercice, c'est le libre arbitre sur le futur. למדנו שבדרך שלנו צריך ללך הולכים איתו. On a appris que le chemin dans lequel un homme il veut aller, on lui fait aller, on l'y amène. אז למדנו שהכל תלוי בתפילה. On a appris que tout dépend de la prière. ולמדנו שכל חיסרון זה בגלל שחסר תפילות. Et que chaque manque qu'un homme a dans sa vie, c'est à cause d'un manque de prière. תרגיל מספר 4, אנחנו נחזור עכשיו, אני אלמד אתכם ונחזור על זה עכשיו. יותר חשבתי שיותר טוב לעשות את זה בצורה כזאת מצומצמת, 4 תרגילים. Maintenant, on va voir le quatrième exercice de coaching. Le Rav nous dit qu'il a réfléchi à la manière d'envisager la chose et de faire une manière plus condensée, plus concentrée, que c'est plus pratique. Et comme ça, on peut mieux se souvenir. אז התרגיל מספר 4 זה שהבחירה היא על מה שהיה עד עכשיו. Quatrième exercice, c'est le libre arbitre, c'est jusqu'à maintenant. Le libre arbitre qu'on a, c'est tout ce qu'on a vécu jusqu'à maintenant, cette dimension-là. האם להאמין שכל מה שהיה עד עכשיו, הכל לטובתי. Si maintenant, tout ce qui t'est arrivé jusqu'à maintenant, tu vas avoir la foi que tout ce qui t'est arrivé, c'était pour ton bien. או חלילה עכשיו, או חלילה שאדם אם לא, אז הוא אדם רודף את עצמו. Ou Dieu préserve maintenant, si un homme il va pas dans ce sens, qu'il va commencer à se culpabiliser, s'accuser, מאשים את עצמו. se persécuter. אי אפשר להיות עובד השם
בלי התרגיל הזה שעכשיו נלמד עכשיו, אי אפשר. C'est impossible d'être un véritable serviteur de Dieu sans l'exercice qu'on va apprendre maintenant. אי אפשר C'est להתקרב לשם. impossible de se rapprocher d'Hachem sans ça. להתקרב לשם בלי התרגיל הזה שנלמד Sans עכשיו. l'exercice qu'on va voir aujourd'hui, c'est impossible de se rapprocher de Dieu. כי אדם שיש לו אמונה, Un homme qui a la foi, אז ודאי, אם הוא מקבל כל מה שהיה עד עכשיו, הלך לו כסף, הוא מאמין שזה טובה. il a perdu de l'argent, il va accepter que c'était pour son bien. קרה משהו, הוא מאמין S'il y a שזה quelque טובה. chose qui s'est cassé dans ses objets, il va accepter que c'est... כל מה שבגשמיות, כל מידע Tout שיש ce qui est לנו. matériel, il va accepter. הבעל זה מעשה עבירה. Mais si maintenant un homme, il a fauté, איך הוא יאמין שזה טובה? comment est-ce qu'il peut avoir la foi que c'est pour le bien ce qui est arrivé? אז אני אגיד עכשיו את הצד השלילי. Je vais dire maintenant le côté négatif des choses. אז הוא מאשים את עצמו, Il va se culpabiliser, ועודף את עצמו, il va s'auto-persécuter, הוא מתחיל לחשוב, השם לא אוהב אותי, il va commencer à penser Hachem m'aime pas, אולי השם אפילו שונא אותי, ou même que Hachem peut-être qu'il me déteste, שעשיתי כזה עבירה, avec cette faute que je viens de faire, cette transaction que je viens de commettre. הוא מתחיל לחשוב, טוב, שהוא רשע, Il va commencer à penser je suis vraiment un sale type, שהוא לא מוצלח, il va penser je suis quelqu'un de raté, je suis un raté. לחשוב שאין לו תקנה. Il va commencer à se dire moi j'ai pas de réparation, ce que j'ai fait c'est irréparable. כל האנשים שנפלו מעבודת השם, מתקרב השם בגלל שהם לא ידעו את התרגיל שנלמד היום. Toutes les personnes qui sont tombées, qui ont quitté le service divin et qui ont arrêté de vouloir se rapprocher d'Hachem, c'est des personnes qui n'ont pas connu l'exercice qu'on va voir aujourd'hui. אז הגיעו למסקנה, זה לא בשבילי, תראה, ניסיתי, עוד פעם נכשלתי, עוד פעם אמרתי, Ils sont arrivés à la conclusion, voilà, j'ai essayé, je suis encore tombé, j'ai encore essayé, c'est pas pour moi, laisse tomber, j'ai fait ce que j'ai fait, ça marche pas avec moi. אבל על פי האמונה, Et d'après la Emouna, d'après la foi, מה שלמדנו, תרגיל מספר 3, ce qu'on a appris dans le troisième exercice, שלמדנו הבחירה, שכל חיסרון, זה בגלל חיסרון תפילה. ce qu'on a appris que chaque manque qu'on a, c'est à cause d'un manque de prière. עכשיו, אם כן, עברתי עבירה, כי לא התפללתי. Alors si maintenant je me suis retrouvé à transgresser, faire un péché, parce que j'ai pas assez prié pour cette chose-là. או שהתפללתי רק קצת. Ou c'est que j'ai prié à peine. אני לימדתי אתכם אחד מהסיסמאות, Je vous ai appris un de mes dictons. מה נקרא דבר טוב? Qu'est-ce qui s'appelle une bonne chose? דבר שמקרב אותי לשם זה טוב. Une chose qui me rapproche de Dieu, d'Hachem, c'est une bonne chose. דבר שמקרב אותי לשם זה רע. Une chose qui m'éloigne d'Hachem, c'est le mal, c'est mauvais. אז העבירה הזאת עכשיו, אם אני מאמין אם אני מתעורר ממנה להבין, למה נכשלתי? Si maintenant cette transgression-là, elle m'entraîne à me réveiller et à me demander pourquoi je suis tombé, à faire une introspection, בגלל שלא התפללתי מספיק. parce que j'ai pas assez prié. אז עכשיו אני מתעורר ממנה, עכשיו, משהו לעם, תעזור לי, תתפלל על זה יום-יום, עד שאני אזכה. Alors je vais me mettre à prier, je vais demander, maître du monde, aide-moi, je t'en prie, à prier, aide-moi à pas refauter, aide-moi à pas retomber là-dedans. יוצא שהעבירה, בכוח העבירה, אני חוזר בתשובה. Il se trouve donc qu'avec la force de cette transgression, je me trouve à me repentir, à m'améliorer, à changer. אז כמו שאמרתי, אם אדם לא ילמד להאמין גם ברוחניות, עבר, הבחירה לפני, יש לי בחירה, לעשות או לא לעשות. Si un homme maintenant il travaille pas, comme on a dit, même au niveau spirituel, il travaille pas maintenant sur son libre arbitre, le libre arbitre, oui, t'en as un. Avant d'agir, faire ou pas faire. אבל עכשיו, הרגע עכשיו עברתי. Mais une fois que tu as déjà agi, הבחירה שלי, היא מקבלת את זה באמונה, מתקרב מזה של דוח, או השלום, או השלום, יתרחק מהאמונה. maintenant, une fois que la personne elle a fauté, le libre arbitre c'est de quoi? C'est soit Dieu préserve, maintenant tu vas commencer à croire que c'est de ta faute et t'en vouloir et donc t'éloigner d'Hachem. או שאדם
הוא נופל לעצבות, לדיכאון, Ou que לייאוש. la personne elle va tomber en dépression et qu'elle va s'en vouloir et s'accuser et s'enfoncer. אז זהו. Ou qu'elle va commencer או שמתחזקת. או שאדם לומד מזה. למה עשית עבירה? כי לא התפללתי מספיק. Ou alors que la personne elle prend une autre direction. Pourquoi je suis tombé? Parce que j'ai pas assez prié. Non, il faut que je me renforce en prière. Et elle prend un contrario et ça devient un levier, un tremplin. אני אקבל על עצמי להתפלל על זה עכשיו, Et הרבה. je vais prendre sur moi de prier maintenant sur ça, beaucoup. אז יוצא שמעבירה, זה גם, יוצא ש... לא שהעבירה זה טוב. Il ne s'agit pas de dire Dieu préserve que la transgression, que la faute, elle est bonne en elle-même. עבירה זה רע מאוד. Une transgression, c'est très grave. אסור לעשות עבירות. C'est interdit de transgresser, de transgresser. אז זה לפני שנכשלתי, אז באמת אני צריך לעשות כל המאמצים שאני לא אעבור עבירה. Avant d'agir et avant de tomber, évidemment que je dois faire tous les efforts possibles imaginables pour ne pas tomber. ועכשיו כבר עברתי. Mais une fois que j'ai déjà trébuché, אז עכשיו מה הבחירה שלי? alors quel est mon libre arbitre après avoir trébuché? לא למה לא עשיתי, למה... C'est pas de dire eh, pourquoi j'aurais pas fait, pourquoi je me suis retrouvé à faire ça, et pourquoi ci, et pourquoi ça. לא, אני צריך ללמוד, באמת, למה נכשלתי? כי לא התפללתי מספיק. Je dois apprendre de ça maintenant, véritablement, pourquoi je suis tombé. Pourquoi j'ai fait cette faute? Parce que j'ai pas assez prié. עכשיו אני אקבל על עצמי כל יום להתפלל על זה. Et maintenant, je prends sur moi de prier tous les jours sur ça. וזהו, זה ש... זה... אי אפשר בלי זה, אי אפשר בלי זה. Sans ce principe qu'on est en train de voir maintenant, c'est impossible de servir véritablement Hachem. אז עכשיו, כן, עכשיו, מה עושים? כל יום 2 דקות להתפלל, לדעת שהשם אוהב אותי. Alors, première des choses, chacun maintenant, donc on reprend tout le circuit de la tefila, on prie 2 minutes par jour, on demande qu'Hachem, avoir la émouna, qu'Hachem il nous aime. 2 דקות להתפלל שאין עוד בדו. 2 minutes, on demande à Hachem d'avoir la émouna qu'il n'y a rien en dehors de lui. תרגיש עוד 2 דקות להתפלל שהבחירה בידיים שלי. Troisième 2 minutes, les deuxièmes, donc ça fera 6 minutes, de prier, d'avoir la émouna, que le libre arbitre, il est entre mes mains, véritablement. והרביעי, להתפלל 11 דקות, אז יהיה לנו ביחד 17 דקות. Et le 4e exercice, il faut prier 11 minutes, donc ça fera au total 17 minutes, on a dit la valeur numérique TOF de bon. ב11 דקות להתפלל על זה. בראש העולם, זכה אותי לדעת. זכה אותי באמת להיות כרצונך. אבל אם נכשלתי במשהו, שאני לא אאשים את עצמי ולא ארדוף את עצמי, אלא להאמין שבוודאי שאני אעשה לי תפילות ואני אתעורר מזה, להתחיל מעכשיו להתפלל. Donc les 11 autres minutes qu'on va avoir, c'est vraiment de dire à Hachem, maître du monde, si jamais, aide-moi à toujours être selon ta volonté, aide-moi à toujours faire selon ce que tu m'ordonnes, et si jamais Dieu préserve, je me retrouve à transgresser ta volonté, aide-moi à pas m'auto-persécuter, aide-moi à pas m'en vouloir, aide-moi à pas me pourchasser, aide-moi à pas m'en vouloir et me faire du mal, aide-moi à prendre conscience que c'est parce que j'ai pas assez prié que je passe par là, et donc aide-moi à me renforcer dans la prière pour que je ne repasse plus par cette erreur, et que je me renforce. עכשיו שאלות. Alors maintenant les questions. Alors, Michou Shoel, comment se repentir par amour et transformer mes fautes en mérite? Rabbi Nachman a dit, même si je devais tomber dans la plus grande des fautes, je resterai dans la joie, je me repentirai car j'ai la foi. Oui, d'accord. Ok. Ok, d'accord. C'était le 6e exercice, Ken. אוקיי, כי סתם, הוא מזכירים לי שהגענו לתרגיל שישי שבוע שעבר, אבל לא נורא. אני יודע. Ouais, le Rav, il sait qu'on est arrivé au exercice. אני יודע את זה. Vous avez, הרב קצר כדי שיהיה יותר... כי למעשה, כל הסתרים האלה, זה לא, זה הסברים, באמת, עד פה צריכים, הקרבת האלה. Donc en vérité, tout ce qu'on a fait les semaines précédentes, bien qu'on est arrivé à l'exercice, 6e exercice, c'était quelque part des explications sur ces 4 points réellement qu'on a vus. C'était des approfondissements. D'accord? כל מיני הסברים על התרגילים, עשינו אותם כאילו תרגיל. אבל באמת,
מה שצריכים עד עכשיו, 4 שאמרנו. Mais en réalité, voilà, le Rav, il a concentré, condensé. Il faut ces 4 piliers pour nos exercices. Ok. Alors maintenant, j'ai quelqu'un qui nous dit, Dgouvot, les gavets, Baruch Hashem. Quelqu'un qui nous dit, bonjour Rav, je m'engage à dire Nishmat Kol Chai tous les jours pour remercier Hashem. Shalom Rav, Ani mitchayevet להגיד כל יום נשמת כל חי, להודות להשם, שמי אברהם בן מוריאל, ואני רוצה ברכה לרפואה שלמה. אומר אברהם בן מוריאל, פעם שנה מרפא אותו, רפואה שלמה במהירות. Amen, amen. Shalom כבוד הרב, je suis tous vos cours et exercices. Et j'ai une question. אז אני ממשיכה כל השיעורים וכל התרגילים, ויש לי שאלה. Le Rav dit dans ses écrits qu'il n'y a pas de souffrance sans faute. Or, le Rav a expliqué dans l'exercice 3 que même nos propres fautes ne sont pas responsables de ce qui nous arrive, puisque rien n'est possible sans décret divin. Pourtant, si une personne souffre de la même épreuve depuis des années, comme le fait de ne pas avoir trouvé son khatan, comment ne pas penser qu'elle n'a pas réparé la faute à l'origine de cette souffrance? אז שאלה ממש חזקה. הרב אומר וכתב שאין איסורין ללא עוון. אבל הרב הסביר בתרגיל השלישי, כמו שהיה עד עכשיו, שאפילו העבירות שלנו, אנחנו לא אשמים בזה, כי שום דבר לא יכול לקרות אם לא בגזירת הבורא. אבל אם בן אדם עכשיו סובל מאותה ניסיון לגבי שנים, כמו לדוגמה הוא לא מוצא את החתן שלה, איך לא לחשוב שהיא לא תקנה את העבירה שבמקור שהיא סובלת? אז קודם כל, מה שאנו אומרים, שגם על העבר, מה שאמרנו שלמשל אין נישואים ללא עוון, נכון? מה ששאלו. Comme on dit, sur le fait quand on dit il n'y a pas de souffrance sans faute, par exemple, sur ce principe-là. אז מה היא צריכה לעשות, למשל, ודאי, כמו שיש עניין אדם לפי מה שלמדנו עד עכשיו, קודם כל, להאמין שהשם אוהב אותה. Avant toute chose, אם לא, אז לא יכולים... Avant toute chose, par rapport à votre question, la première pierre qu'il faut poser, c'est d'avoir l'émouna qu'Hachem il nous aime tel qu'on est. Qu'Hachem vous aime comme vous êtes. Avant, s'il n'y a pas cette pierre, elle n'est pas posée, c'est pas possible d'avancer déjà. Deuxième exercice, je dois accuser personne. Je dois accuser personne. Ni les gens, on m'a pas présenté, on aurait dû me présenter, ou moi-même. Sur mes propres erreurs, je dois pas m'accuser. Comme ça, Hachem il a voulu. C'est le deuxième exercice. Troisième exercice, on a dit, c'est la prière. Troisième exercice, on a dit, c'est la prière. Donc maintenant, vous devez demander à Hachem, Maître du monde, toi, tu sais pourquoi je passe par là. Donne-moi le mérite de réparer ce que je dois réparer. Que je puisse réparer. Montre-moi, éclaire-moi. Aide-moi à savoir c'est quoi le point précisément, pourquoi je passe par ces années où je ne suis pas encore marié. Même si vous ne savez pas sur quoi prier. Et de demander à Hachem, mon Dieu, moi je veux réparer. Montre-moi que je comprenne ce que je dois réparer. Le fait même de prier et de demander à Hachem de savoir c'est quoi que je dois réparer, ça en soi ça s'appelle faire tchouva. אז עכשיו, הדבר, שזה לא לחשוב, לרדוף את עצמו, זה מה שאמרנו, מה שהיה עד עכשיו, היה. Un homme, il doit penser à ne pas se persécuter. Un homme, il ne doit pas se culpabiliser. Ce qu'il y a eu jusqu'à maintenant, c'est ce qui devait arriver. Et tout est pour le bien. ועכשיו, אם יכולה להגיע לאמונה שלמה, להאמין שזה טוב, והיא תוכל להגיד תודה. Et si maintenant on peut arriver à la foi parfaite que vous pouvez dire merci.
תודה שהתעכב לי עד היום הזיווג Vous שלי. pouvez dire merci que jusqu'à aujourd'hui, le zivug, il est bloqué. אומנם אני לא מבינה מה הטובה, Même si je comprends pas c'est quoi la bonté, אבל אני מאמינה שאתה אבא שאוהב אותי, mais j'ai la foi que toi, mon Dieu, qui est mon Père, qui m'aime, עשית לי את זה, tu m'as, toi, fait cette chose-là. ודאי לטובתי. Et c'est sûr que c'est pour mon bien. אז יוצא שגם אומרת תודה, וגם מתפללת לדעת מה לעשות תשובה. אז זהו, זה השתדלות. זה השתדלות. C'est ça le vrai effort que vous devez fournir, de dire merci sur ça, de faire cet effort-là. כי ממה שאני מבין מהשאלה, קצת יכול להיות מה שהיא רצתה להגיד, שעכשיו הרב אמר שאני לא אשם לעבירות שלי אחרי שנכשלתי, כאילו עכשיו אני לא צריך להאשים את עצמי. באמת, זה לא נכון שאני לא אשם. אני לא אשם, אני אשם שלא התפללתי מספיק. אמרתי לכם, לא להאשים את עצמי, כי עצם העבירה, באמת אם השם לא יעזור לי, אני לא יכול להתגבר. אבל למה השם לא עזר לי? כי לא התפללתי. אמרנו שכן צריך להאשים את עצמו, שלמה לא התפללתי. Alors attention, donc quand le Rav il a dit... אבל לא להאשים את עצמו שעשיתי עבירה, כי זה לא בידיים שלי. Quand le Rav il a dit que... בגם בידיים שלי שהייתי צריך להתפלל. וזה האשמה שלי. וזה האשמה שלי. אבל למה האשמה הזאת מותרת? כי לא מפילה את הבן אדם לעצמו. הוא אומר לו, אתה יודע מה? זה נעשה עכשיו להתפלל. והשאר רק ייפול. בדיוק. Le Rav, ce qu'il précise là, c'est important. חשוב מאוד לחזור על זה, לחזור על זה. כן, כן, לברר, טוב, là. Le Rav, il n'est pas en train de dire, il le précisait maintenant, que quand on fait une faute, après coup, qu'on peut se déresponsabiliser. Amen. On ne peut pas se déresponsabiliser. D'accord? De se dire, maintenant, je suis responsable de rien. Non, le Rav, il a dit, son propos, c'était pas de dire qu'on n'est pas responsable du tout. Son propos, c'est de nous dire, on est oui responsable de quelque chose quand il y a eu une faute. Et c'est quoi cette chose qu'on est responsable? C'est qu'on n'a pas assez prié. Et le Rav, il précise pourquoi c'est une bonne responsabilité que de faire ça. Et pourquoi, oui, on a le droit de, sur ça, s'accuser, entre guillemets, sur ça, parce que quelqu'un qui se dit, voilà, j'ai pas assez prié, c'est pour ça que je suis tombé. Donc, je prends sur moi maintenant de prier plus. C'est-à-dire que maintenant, tu as l'opportunité, tu as un tremplin pour évoluer. Alors que si tu t'accuses d'autres choses que de ne pas avoir assez prié, c'est juste des choses qui vont t'enfoncer et qui vont te plomber, qui vont t'éloigner d'Hachem. Donc c'est pour ça que le Rav, il a dit que sur ces autres choses, sur ça, non, on ne s'accuse pas, parce que concrètement, ça va juste éloigner. J'aurais pas dû dire cette chose-là, par exemple. Ou j'aurais pas dû faire cette chose-là. Qu'est-ce que tu gagnes à dire ça? Là, tout de suite, tu t'en veux. Alors que Bémet, Nachon qu'il fallait pas faire ça. Et pourquoi tu t'es pas retrouvé à faire ce qu'il fallait? Parce que Hachem ne t'a pas aidé. Pourquoi Hachem ne t'a pas aidé? Parce que tu n'as pas assez prié. Donc maintenant, prie sur le sujet. Prends-toi en main, allez, prie sur le sujet, travaille sur le sujet, Bezrat Hachem, Hachem va t'aider à pas tomber. Donc il faut la bonne responsabilisation. Le Rav lui demandait de faire vraiment le point, d'avoir chez Hashema Nechona. C'est barou. Écoutez bien maintenant. C'est pour ça que j'ai dit qu'il fallait faire seulement 4 exercices. Et j'ai dit que le 3e exercice, c'est le libre arbitre sur le futur. Et pourquoi j'ai dit que le 3e exercice, c'est la notion du libre arbitre sur le futur, à savoir que j'ai le libre arbitre, que oui, je dois agir, c'est pour qu'on comprenne bien que dans le 4e exercice, là, c'est le libre arbitre concernant mon passé. Comprendre que ce qui est passé est passé, et là, maintenant, c'est la prière qui doit m'aider. Que le libre arbitre sur le passé, pourquoi je suis tombé, pourquoi j'ai fauté? Parce que j'ai pas prié. J'ai pas suffisamment prié. Et ça, c'est ce qui est entre mes mains de faire, et ça, c'est oui ma faute. Et maintenant, ce qui est entre mes mains, c'était de vouloir et de prier. Et si j'ai pas prié, si j'ai pas assez voulu la chose, alors sur ça, oui, je suis coupable d'être tombé dans cette chose-là. Parce que la transgression en elle-même, elle n'est pas entre mes mains. La Gemara nous dit, si ce n'était Hachem qui nous vienne en aide, un homme ne peut pas surmonter son mauvais penchant.
אף אחד לא יכול להתגבר על הצעה שלו אם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לו. Personne ne peut surmonter son mauvais penchant si Hachem ne lui vient pas en aide. למה הוא עוזר לי? Pourquoi est-ce qu'Hachem y m'aide? אני מתפלל. Parce que je prie pour ça. למה הוא לא עוזר לך? Pourquoi est-ce qu'il t'aide pas à toi? כי את לא התפללת. Parce que tu pries pas. אז זהו, אז לכן, שזה אמרתי שאני אעשה את זה, לרכז את זה בארבע תרגילים, יהיה יותר קל לכם. C'est pour ça que כי שאר הדברים זה רק הסברים למעשה. C'est pour ça que j'ai condensé en 4 points, 4 exercices. Parce que tout ce qu'on a vu en plus de ça, c'est que des explications qui viennent complémenter ces 4 points-là. Mais ça, c'est les 4 points essentiels, les 4 piliers essentiels. זהו, עכשיו, אם ככה, אז אנחנו עכשיו עוד פעם, זה מאוד חשוב, תדעו לכם, בתרגיל הרביעי, אין, זה הכי חשוב בעולם. Sachez que c'est extrêmement important ce qu'on est en train de voir. Le הכי 4e חשוב exercice, בעולם, c'est le בעולם. plus important du monde entier. כל האנשים רוצים להתקרב לשם דבר, והם עצובים, והם מדוכאים, והם בכלל כבר התייאשו, זה הכל בגלל שהם לא יודעים את התרגיל הרביעי הזה. Toutes les personnes qui sont tombées, qui sont déprimées, qui sont entrées en dépression, qui ont tout lâché, c'est parce qu'ils n'avaient pas la maîtrise et l'apprentissage de ce 4e exercice qu'on est en train de voir. מה התרגיל הרביעי? C'est quoi le 4e exercice? אם נכשלתי, Si je suis tombé, si j'ai fauté, בגלל שלא התפללתי. c'est parce que j'ai pas prié. אז לכן, זה הטובה שלי. Alors c'est ça le bien qu'il y a dans ça. מה הטובה שלי? C'est quoi le bien qu'il y a de ça? מה אמרנו? מה נקרא טובה? מה אמרנו? Qu'est-ce qu'on a dit? Qu'est-ce qui s'appelle bon? מה שמקרב אותי לשם. Ce qui me rapproche d'Hachem, c'est bon. תזכירו למדנו את זה. Retenez bien ce dicton, ce principe, cette règle. מה נקרא? Qu'est-ce qui s'appelle mauvais? מה שמרחיק אותי מהשם. Ce qui m'éloigne d'Hachem, c'est ça le mal. עכשיו, יותר שהעבירה הזאת שנכשלתי בה, Il se trouve que cette faute-là maintenant, donc, qui m'a fait trébucher, אם תסתכל על זה באמונה נכונה, je dois la regarder avec une foi authentique. העבירה הזאת מחזירה אותי בתשובה. Cette faute-là, elle va me faire trouva, me repentir. כי אני מתעורר מזה, Parce que je vais me réveiller de ça. אני חייב להתחיל להתפלל על זה כל יום. Je suis obligé de prier sur ça tous les jours. אז זה יוצא שעכשיו העבירה הזאת, היא החזירה אותי בתשובה. Il se trouve donc que cette faute-là, elle me fait faire tchouva, elle me fait prendre conscience, mais me repentir. וזה מה שנקרא תשובה מאהבה. Et c'est ça qu'on appelle un repentir avec amour. שהתשובה מאהבה, אפילו הזדונות נהפכים לזכויות. Et on dit que sur une tchouva qui est faite par amour, même les fautes volontaires, elles se transforment en mérite. עכשיו מישהו ישאל אותי, טוב, אז מה, אז שהשם יעזור לי בלי להתפלל. Maintenant, quelqu'un il va me demander, non, moi, qu'Hachem il m'aide, mais sans que j'aie prié. Qu'Hachem m'aide tout court. אני לא רוצה לעשות את הפעולות, אז שיעזור לי בלי להתפלל. Moi, j'ai pas envie de fauter. Qu'Hachem il m'aide sans prier. J'aime qu'on les rôle. מה, אני לא רוצה לעשות את הפעולות. אני לא רוצה לעשות את Moi, הפעולות. je vais pas fauter. Hachem il fait tout. C'est qu'il m'aide sans que j'ai à prier. אז תדעו לכם, יש אריזל אמר דבר שצריכים לרשום אותו טוב טוב ולזכור אותו טוב. Le Hari de Noir Béni, le Harizal, il a écrit quelque chose, il a dit quelque chose qu'il faut écrire et bien le retenir. כל דבר שאתה מקבל אותו בלי תפילה, Chaque chose que tu reçois sans prier dessus, אתה תסתער על זה. tu vas souffrir de cette chose-là. כי זה יזיק לך. Pourquoi? Parce que ça va t'endommager, ça va te faire du mal. מה יזיק לך? C'est quoi qui ça va endommager chez toi? לקבל דבר בלי תפילה, אתה מקבל גאווה. Quand tu reçois quelque chose sans avoir prié dessus, tu reçois de l'orgueil de cette chose-là. והגאווה היא יותר גרוע מכל העבירות שבעולם. Et le fait d'avoir de l'orgueil, c'est la transgression qui est la plus grave de toutes les transgressions du monde entier. אז קיבלת עכשיו דבר בלי תפילה, Alors maintenant, tu as reçu quelque chose sans avoir prié dessus, קיבלת גאווה. tu as reçu de l'orgueil de ça. כשאדם יש לו גאווה, Quand un homme il a de l'orgueil, כשברוך הוא אומר, Hachem il dit, אני לא יכול, אני והוא יכולים לדור ביחד, אני לא רוצה, השם בך, תאהבת השם כל גבר, אני לא רוצה להיות איתו. Hachem, il dit, avec l'orgueilleux, Non, moi c'est et lui, plutôt. on ne peut pas cohabiter, moi je ne veux pas être à ses côtés, je ne veux pas être avec lui. יוצא שזה, מה אמרנו, דבר זה רע. On a dit, ce qui t'éloigne d'Hachem, c'est mauvais. יוצא שקיבלת דבר בלי תפילה, Il se trouve que si tu reçois quelque chose sans avoir prié, זה ירחק אותם ça va t'éloigner d'Hachem. מהשם. לכן
אדם שיש לו שכל של אמת, של אמונה, הוא לא רוצה לקבל שום דבר בלי תפילה. Un homme qui a un intellect droit et de foi authentique, il veut rien recevoir sans prier. בשביל זה באנו לעולם הזה. C'est pour ça qu'on est venu dans ce monde-ci. שעל זה שנעבוד, נקבל, וזה השכר שלנו. Par le fait qu'on est venu pour cette terre, par le fait qu'on va travailler, on va recevoir un mérite et un salaire, et pour ça on est venu. אז מה אתה רוצה לקבל בלי עבודה? Pourquoi tu veux recevoir maintenant ton salaire? Sans travailler, tu veux recevoir? שמה השם שהנשמה שלך שהנשמה, וזהו, תקבל. תקבל, בלי עבודה תקבל. Tu veux recevoir maintenant sans travailler. Alors que lui, tu veux dire alors que ton âme, elle aurait dû rester en haut et que tu recevais ton salaire, tu n'avais pas besoin de descendre sur cette terre. אחד הסיבות שהשם ברא את הנשמה בזה, כי הוא לא רוצה שהנשמה לא תהנה מלחם בושה. Une des raisons pour lesquelles l'âme a été envoyée sur cette terre, c'est parce que l'âme et Hachem, ils veulent pas que l'âme, elle profite du pain de la honte. אדם מקבל בלי לעבוד, הוא מתבייש. Un homme qui reçoit sans avoir travaillé pour, il a honte. אין לו תענוג מזה. Il a aucun plaisir אין de לו ça. שמחה מזה. Il a aucune joie de ça. אבל כשאדם עובד ומקבל, אז יש לו שמחה מזה, יש לו תענוג מזה. Mais quand un homme, il travaille, et là, il reçoit un plaisir de ça, il reçoit une joie de ça. בשביל זה אנחנו רוצים ללמד אתכם לעשות כל יום שעה התבודדות. C'est pour ça qu'on veut vous apprendre petit à petit à faire votre heure d'itbodedut. אז לכן עוד פעם, התרגיל עכשיו עד שבוע הבא. בשביל זה אני אמרתי עכשיו, היה לי חשבון שכדאי לעשות את זה בצורה הזאת. C'est pour ça que j'ai fait un calcul, j'ai voulu que maintenant on change un peu la manière qu'on a fait jusqu'à maintenant, qu'on transforme un peu, qu'il y ait 4 exercices, qu'il y ait 4 piliers que je vous demande de travailler, שנלמד אותם טוב טוב, qu'on les étudie bien, qu'on les apprenne bien, אז נתקדם הלאה. et qu'on avance plus profondément après. יאללה, עד שבוע הבא. Jusqu'à Alors jusqu'à la semaine prochaine, vous avez 2 minutes de prière pour Hachem, il vous aime tel que vous êtes. Oui. 2 autres minutes sur le fait qu'il n'y a rien en dehors de Dieu, il n'y a pas de sorcellerie, il n'y a pas d'Ainara, il n'y a personne, il n'y a que Hachem, un ami vado, un Kishoufi, il n'y a pas d'être humain, rien. 3e exercice, le libre arbitre sur le futur, Bechira Latid. זה כאילו, זה אומר, אני מתפלל בעולם תן לי אמונה שאני כן יש לי בחירה בעיניים שלי. כן, שאני יכול על ידי תפילה שלי להשיג אותו. Voilà, que le 3e exercice, c'est que je dis à Hachem, mon Dieu, aide-moi à savoir que par ma prière, avec ma prière, je peux tout obtenir et je peux avancer. Et le 4e exercice, ça c'est le libre arbitre sur le passé, à savoir que im nirshalti, miglal shelo itpalalti maspik. Mon Dieu, aide-moi à avoir la foi que si je suis tombé, c'est parce que j'ai pas assez prié. Et alors, ça me réveille à vouloir prier. Il se trouve donc que cette personne-là, qui fait ce qu'on est en train de dire, elle ne tombera jamais dans la tristesse et la dépression. Parce qu'elle va savoir toujours dire, j'ai de quoi faire. Pourquoi un homme tombe dans la dépression? Parce qu'il va dire, qu'est-ce que c'est bon entre mes mains, qu'est-ce que je veux que je fasse? Si, là on voit que oui, c'est entre nos mains. Si je prie, je peux tout obtenir. On va continuer à avancer. אז כמה שאלות חשובות שעכשיו אני רואה. Shalom. Si je ne me trompe pas, vous dites qu'il faut avoir confiance en la force de sa tfila. Mais comment avoir confiance en la force de sa prière sans pour autant transgresser l'interdit de Iyun Tfila, c'est-à-dire d'approfondir sa prière? Merci. אז ערב טוב רב, אתם אומרים שצריך לפתוח בכוח של תפילתנו, שאנחנו כן יכולים להשיג הכל. אבל איך לפתוח בתפילות שלנו ולא להיכנס בעיון תפילה? très bien. C'est très מצוין. C'est une très très bonne question. Question. Très bien question. C'est une très très bonne question. לאט לאט, רב. merci השם. עוד מעט נעשה גם על הסיני, על הדברים. אז אם אדם, עיון תפילה, שאדם חושב, בואו נסביר מה זה עיון תפילה. On va expliquer c'est quoi Iyun Tfila
approfondir sa prière, vraiment, on va expliquer ces notions du Talmud, c'est la question qui est posée maintenant. שאדם חושב, אני התפללתי בכוונה, אז זהו, השם חייב לתת לי. Et une fila, c'est qu'un homme, il pense, j'ai prié avec une bonne ferveur, avec une bonne intention, Hachem, il est obligé de me donner vu la prière que je viens de faire. ואז הוא... כתוב ש... אז באמת הוא אומר, מה, הנה, התפללתי כל קבלה, אז השם צריך לתת לי, והנה הוא לא נתן לי, אז... Alors la personne s'écrit qui commence à se dire, ah, avec tout ce que j'ai prié, Hachem, il devrait me donner, Hachem, il m'a pas donné. Et là, il commence à rentrer dans un mauvais cercle. ואנחנו מלמדים שכל דבר יש... צריך... אני התפללתי, ואני לא מצפה עדיין לקבל, אני לא יודע מתי השם ייתן לי. כי רק השם יודע כמה תפילות צריך בשביל דבר, כל דבר. Nous, ce qu'on apprend ici, c'est que oui, je dois prier, mais je m'attends pas à avoir une réponse tout de suite. Pourquoi? Je sais pas combien de prières Hachem, il veut que je fasse pour obtenir ces choses-là. Il y a que Hachem qui sait combien de prières je dois faire pour obtenir cette chose-là. עיון תפילה זה למעשה גאווה. Iyun tfila, la notion d'une tfila, c'est de dire j'ai prié, je devrais recevoir, j'aurais dû recevoir. Concrètement parlant, c'est de l'orgueil. זה בדיוק, אנחנו מה אמרנו? שעל ידי שנתפלל, נקבל את הדבר, לא יהיה לנו גאווה. Nous, on a dit exactement l'inverse. Du fait qu'on va prier, alors on va pas recevoir d'orgueil. Et c'est pour ça qu'on prie, pour pas justement, si on reçoit sans prier, on a de l'orgueil, comme on a dit avec Larissa. לכן אנחנו לומדים, C'est pourquoi on apprend. אם נתפלל מספיק, כשהחיבור רואה שכבר אני אקבל ולא יהיה לי גאווה, אז הוא ייתן לי. Nous, ce qu'on apprend, c'est que justement, si je prie suffisamment, qu'Hachem il voit que maintenant, s'il me donne cette chose-là, j'aurai pas d'orgueil, alors il me la donne. אבל כל זמן שאדם יקבל מזה גאווה, אז השם לא ייתן לו. Mais tant qu'un homme il va recevoir de l'orgueil, de ça, alors Hachem ne va pas lui donner. לכן, אדרבה, שזה אנחנו צריכים לדעת, שאנחנו מלמדים, אנחנו לומדים שאדם, באמת, בידיהם שלנו, להתפלל, בידיהם שלנו. Et c'est pour ça qu'on apprend, nous, on enseigne que oui, c'est entre nos mains de pouvoir prier. Ça nous appartient de prier. אבל השם ברוך משגיח על זה. Mais Hachem, c'est lui qui supervise ça. שאדם, מי שרוצה לקבל מהר, אז הוא לא יודע מה זה התרגיל מספר 3. Celui qui va recevoir très rapidement, il n'a pas compris c'est quoi le troisième exercice. מספר 3 זה שאני צריך לדעת שאני באמת, בדרך שאדם רוצה, מרחים אותו, אם אני ארצה מספיק. Le troisième exercice, c'est de savoir que le chemin dans lequel on va aller, on lui fait aller, que si je veux suffisamment et que j'arrive à vouloir comme il faut, oui, je vais recevoir. אבל זה בידם שלי. זה אומנם אני, מה שבידם שלי זה להתפלל, אבל השם ברוך משגיח. Moi, ce qui est entre mes mains, effectivement, c'est vrai que c'est de prier, mais c'est Hachem qui supervise et qui va faire que je vais recevoir à tel ou tel moment. C'est entre les mains d'Hachem, ça. מתי שהוא ידע שזה טוב שאני אקבל, הוא ייתן לי. Quand il va, lui, voir que c'est bon que je reçoive cette chose-là, lui, il va me le donner à ce moment-là. ואם הוא לא נתן לי עדיין, Et s'il me va donner encore cette chose-là, jusqu'à maintenant, c'est signe que c'était pas bon אני pour moi. שמח בחלקי. Et je suis content de mon sort. אז לכן, זה השכל של... טוב מאוד, השאלה הזאת, הסברנו עכשיו שתרגילים מספר 3 יותר טוב. C'est une très bonne question. Grâce à ça, on a pu expliquer mieux encore les trois premiers exercices, les trois premiers niveaux d'exercice. שאני בידיים שלי להתפלל, Que c'est oui entre les mains de prier, אבל השם יודע מתי כבר אני יכול לקבל את mais זה. Hachem, c'est lui qui sait. וזה יהיה לטובתי ולא יזיק לי. Et c'est lui qui sait quand je peux recevoir et que ce sera oui pour mon bien à ce moment-là et que ça m'endommagera pas. Alors, puisqu'on est en train de parler de l'orgueil, האם יש לרב עצה לגבי מי שרוצה לעבוד על הגאווה, כי סוף סוף אומרים שזה כי מי שהוא ענב אז מקבל הכל, זאת אומרת, בקלי קלות. הגאווה זה טיפשות. Je demande au Rav donc s'il a des exercices, des conseils pour sortir de l'orgueil. Le Rav me dit l'orgueil c'est une bêtise. כי האמונה ההתחלתית שאין עוד לבדו, אמרנו. On a expliqué que la émouna de base, c'est savoir qu'il n'y a rien en dehors de Dieu. שבאמת בזה אני קיצרתי, כי האמונה שאין עוד לבדו, דיברתי רק על החלק הקל. Sur la partie de il n'y a rien en dehors de Dieu, j'ai parlé que sur la partie facile. מה החלק הקל? שאין בני אדם, אין מי שיכול להזיק לי ולהיטיב לי. C'est quoi la partie facile? C'est qu'il n'y a pas d'être humain, on peut me faire du mal, il n'y a pas de sorcellerie, il n'y a pas de mauvais œil.
אין כיסופים, אין Il n'y a pas de עין sorcellerie. הרע, אין מזל, Il n'y a pas d'être humain, il n'y a pas de mauvais sort ou de mauvaise chance. אבל החלק הקשה של אין עוד מדור, שאין אני, אין אני, אין אני. La partie difficile de la notion de Anon Milvado qui a en dehors de Dieu, c'est quoi? C'est que moi, j'existe pas. זאת אומרת, כל מה שיש לי זה שייך להשם. Ça veut dire que tout ce que moi j'ai dans ma vie, ça appartient à Dieu. כל כוח שיש לי זה מהשם. Toute force que j'ai à l'intérieur de moi, ça appartient à Hachem. על מה יש להתגאות? יש משהו ששייך לי מעצמי? En quoi je dois m'enorgueillir? Il y a quelque chose que j'ai en moi qui m'appartient. כל מה שיש לי זה שייך להשם. Tout ce que j'ai en moi, ça appartient à Hachem. הכל קיבלתי מהשם. Tout, je l'ai reçu d'Hachem directement. אז לכן את החלק הזה שהוא החלק הזה שלא עבדתי עליו, בגלל שאני בשביל זה עשיתי סדר שאני אלך איתכם עם התרגילים, בשביל זה אפילו התרגיל השלישי הוא לא, השני שאין עוד בדו, הוא לא שלם, כי אני לא יכול עדיין ללמד אתכם. J'étais dans cet ordre-là jusqu'à maintenant, parce que c'est ce qu'il y a de plus, on va dire, comestible, de plus accessible pour démarrer. Et mais véritablement, le deuxième exercice, je ne vous ai pas donné toute la partie complète, elle n'est pas complète, la partie sur Anon Milvado, il y a un ordre de Dieu. כשאדם ילמד את התרגיל שלישי, שאדם צריך לעבוד בתפילה על כל דבר עד שיקבל אותו. Quand on va travailler le troisième exercice, il doit prier pour obtenir tout ce qu'il veut obtenir. זה לאט לאט ייתן לבן אדם את השכל, לדעת, מה, אין לי, חוץ מתפילה, אין לי שום דבר. Un homme va savoir que ça va lui donner, ça va lui ouvrir la porte de l'intellect, que savoir qu'en dehors de la prière, j'ai rien. אני רק יכול לבקש. Moi, concrètement, je peux que demander. C'est ça qui est vraiment entre mes mains. אין לי שום כוח להתגבר על הצרה שלי. J'ai aucune force de dépasser mon mauvais penchant tout אין seul. לי שום כוח לקנות דברים. J'ai pas la force d'acheter quoi que ce soit. התרגיל של שלישי, זה נותן לאדם את הענווה. Le troisième exercice, concrètement, il donne à l'homme l'humilité. וזה למעשה התרגיל השלישי, הוא ייתן לאדם את השכל. Et concrètement parlant, le troisième exercice, il va donner à l'homme l'intellect. שהוא באמת, שהוא אפס אחד גדול. Qui véritablement que c'est un zéro pointé. לא, זה לא קטן. Pas un petit zéro, un zéro. זרו. Un grand zéro. Voilà. גרון, זרו. אבל בלי רדיפה. sans ce que לא, אני שמח לחיות את המציאות שלי. מה, אני רוצה לחיות בדמיון? Là, au contraire, je dirais, mais sans se culpabiliser. Oui, au contraire, avait dit, oui, on doit être au contraire heureux de savoir c'est quoi ma place. Je sais que je suis rien sans Hachem. כן יש לי אמונה בעצמי, שאני יודע שאני יכול, אני, הקטן, יכול לבקש מהשם כל דבר. Mais d'un autre côté, j'ai oui, une foi en moi. Parce que moi, aussi petit que je sois, je peux demander à Hachem qui est le Tout-Puissant et qui est le Grand. ואני יכול כן לפעול בתפילות שלי כל Et je דבר. peux, oui, avec mes prières, obtenir n'importe quelque chose. N'importe quoi. זה לא נקרא גאווה, זה מה שאמרנו, שאם האדם יודע שהוא מקבל בתפילה, הוא מקבל, איך קיבלתי? ביקשתי מהשם. Et ça s'appelle pas de l'orgueil de dire ça, parce que quand un homme il fait que אמנם demander יש par לי sa כן prière, כוח, אבל הכוח הזה לא מכניס בי בגאווה. c'est oui, je vais voir que j'ai une force, mais c'est pas une force qui va rentrer en mode de l'orgueil, parce que ma force, c'est que je vais Quoi, prier pour demander à Hachem, mais je vais savoir que ça vient de lui. הכוח שלי, הוא להתפלל. Ma force à moi, c'est de prier. אז זה לא כוח שמביא לאדם גאווה. C'est pas une force qui va amener l'homme à l'orgueil. כשאדם חושב, אני יכול לעשות, אז זה גאווה. Quand un homme il pense, moi je peux faire, là c'est l'orgueil. אבל גם התפילה השם נותן. זה מה שאני אומר, השם שפתי שפתה עפי, אגיד את זה, בטח, גם תפילה אני מבקש מהשם, תן לי להתפלל, ודאי. J'ai dit, même la prière, c'est Hachem qui nous donne. Et on dit, Vadaï, la prière aussi, on dit dans la Mida, Hachem, ouvre-moi mes lèvres pour que je puisse te louer. On demande à Hachem qui donne la prière. ודאי. בסדר. שזה אמרנו, שאדם חי, שהדבר היחידי שבאדם שלי זה תפילה, וגם תפילה אני צריך לבקש מהשם. Un homme qui vit avec la réalité. אז זה הענווה, זה מה שדיברנו, שזה הענווה. Un homme qui vit avec la réalité que la seule force que j'ai, c'est la prière, et que même ça, il demande, ça, c'est la véritable humilité. ברוך השם. אז כמה זמן יש לנו? עד
עד 5 בבוקר, Je demande au Rav combien de temps on avait. Il m'a dit jusqu'à 5 heures du matin, on est là. Jusqu'à 5 heures, on doit faire Shacharit au net. Mais sinon, on est Khofshi. Alors, bonsoir Rav. Peut-on faire Saïd Bodedout en 2 fois? Ce soir, je n'ai fait qu'un quart d'heure. ערב טוב רב, האם אפשר לחלק את ההתבודדות בפעמיים? כי הערב אני עשיתי רק רבע שעה. מצוין. אז הוא יכול עכשיו להשלים את זה בשעה. Maintenant, vous pouvez, oui, compléter ça pour arriver à 1 heure. בדרך כלל צריכים לעשות שעה שלמה. De manière générale, il faut faire 1 heure complète, de A à Z. אבל אנחנו רק בני אדם. Mais on n'est que des êtres humains. מדי פעם יש פעמים יום שאדם לא מצליח. Il y a des jours où l'homme, il n'arrive pas à faire ça. אז הוא יכול לחלק את זה לשתי החלקים. Alors, il peut le séparer en 2. אין בעיה. Il n'y a pas de problème. בעיקר שהוא בסוף משלים את השעה שלו. L'essentiel, c'est qu'il complète son heure. Ken, alors, on avait une question il y a quelque temps d'un papa qui a des problèmes de santé, que son fils était diabétique, et que le Rav lui avait dit de remercier Hachem. Et donc, je résume un peu. Donc, ce papa, il nous dit que lui, dans son fort intérieur, il sait que tout vient d'Hachem, bien qu'il a des grandes maladies et qu'il aurait dû même mourir, des maladies graves. Et que maintenant, donc il a remercié Hachem selon les conseils du Rav, et qu'il ne veut pas être au contraire pas reconnaissant envers Hachem parce qu'il a conscience du miracle que Hachem lui donne, mais son entourage demande de prier aussi pour se soigner totalement. Et donc, il voudrait savoir si il doit continuer à remercier sur sa situation ou alors écouter ses proches et aussi prier pour sa guérison. אז הרב נתן עצה לאבא, אם הרב זוכר, היה אבא שיש לו בן, שיש לו בעיות של סוכר, והאבא בעצמו יש לו כמה בעיות, מחלות קשות ודברים ממש קשה, ואפילו הוא אומר שהוא היה לפי הטבע, הוא היה צריך למות בניסים ניסים הוא חי, והרב אמר לו להודות, אבל עכשיו הסביבה שלו אומרים לו, אתה כן מודה, אבל אתה צריך לבקש לחפוע שלך. והוא אומר שאני לא רוצה לבקש על זה, כי כל דקה שאני חי זה כבר נס בפני עצמו, אז האם לשמוע להם או לא? יפה. אז זה לא סתירה שאדם אומר תודה. תודה זה על מה עד הרגע הזה, תודה לך על מה שעשית איתי. Alors, c'est pas une contradiction maintenant de dire merci. Quand on dit merci, c'est jusqu'à maintenant, jusqu'à aujourd'hui, jusqu'à cet instant. Merci, mon Dieu. Tout ce que tu as fait pour moi, merci Hachem. Ici, j'ai eu des douleurs, ici, j'ai eu des souffrances, j'étais malade, mon Dieu, jusqu'à aujourd'hui. Merci. Et merci pour tous les miracles que tu fais à chaque instant que tu me laisses en vie. Du fait qu'un homme me dise merci beaucoup, il multiplie les remerciements. Après, il peut dire à Hachem, bon, j'ai pitié de moi. Guéris-moi. Après, seulement dès l'instant qu'un homme, il est au niveau où vraiment il accepte avec amour et avec une pleine foi, qu'une foi parfaite, que tout ce qu'il est aujourd'hui, c'est ce qu'il y avait de mieux pour lui, dès qu'il arrive à ce niveau-là, alors maintenant il peut demander sa demande, notamment de guérir. Mais Bezrat Hashem, on espère que très rapidement on va avoir ce livret-là en français, le Chok HaToda, la loi du remerciement. Ici, j'ai enseigné qu'un homme doit arriver à la foi parfaite et de dire à Hachem. Par exemple, de dire à Hachem, non, j'ai une douleur. Hachem, je sais que j'ai cette douleur. C'est ce que tu veux que je souffre. Moi aussi, je veux avoir mal. Pourquoi? Parce que je sais que tu m'aimes. Je sais que tu m'aimes et que tu fais ce qu'il y a de mieux pour moi. Alors c'est pourquoi si tu veux que j'ai cette douleur, alors moi aussi je vais avoir cette douleur. Et c'est sur
sûr que c'est toi qui as fait que j'ai cette douleur. תודה רבה שאתה כואב לי. Et merci beaucoup que j'ai cette douleur. למה? כי אני יודע שאתה אוהב אותי. Parce que je sais que tu m'aimes et que tu m'aimes. אם אדם לא מסוגל להגיד לקדוש ברוך הוא, אם זה מה שאתה רוצה, אני רוצה, אז הוא לא מאמין שהשם אוהב אותו. Si un homme il n'est pas capable de dire à Hachem, si c'est ça que tu veux pour moi, alors moi aussi je veux ça pour moi, c'est le signe qu'il n'a pas accepté avec amour. לפי דעתו, השם עושה דברים שלא טובים בשבילו. Parce que d'après lui, il est en train de dire quelque part qu'Hachem, ce qu'il fait pour lui, Hachem fait des choses pour lui, des choses qui sont pas très bonnes pour lui. אם אתה מאמין שהשם עושה רק הכי טוב בשבילך, Si tu as la foi que tout ce que Hachem il fait, c'est que ce qu'il y a de bon pour toi, ממש מגיע לאמונה הזאת, אתה אומר, אני יודע שאתה אוהב אותי. tu arrives à cette foi-là, que tu dis à Hachem que je sais que tu m'aimes, mon Dieu. וזה מה שאתה רוצה שעכשיו יכאב לי, Et tu veux que maintenant, à cet instant, c'est toi qui veux que maintenant j'ai cette douleur. צריכים תמיד לזכור, אני לא אומר שאתה רוצה שיכאב לי גם בעתיד. Souvenez-vous bien que je ne dis pas à Hachem que tu veux que je souffre dans le futur. עכשיו, Maintenant, à cet instant présent. עכשיו. Maintenant, au moment מה parle. שאתה רוצה, אני מאמין שזה לטובתי. Est-ce que tu veux? J'ai la foi que c'est pour mon bien. ואומר תודה רבה. Et je te dis merci beaucoup pour ça. אם אדם מגיע לאמונה הזאת, Si un homme il arrive à cette foi-là, מיד יהיה לו ישועה. à l'instant même, il a une délivrance. בלי לבקש. Sans avoir à demander. כי הוא מגיע לאמונה. Parce qu'il est arrivé à la foi authentique. כי תכלית כל מה שעובר לבן אדם, Parce que tout le but de tout ce que la personne elle a passé, שיגיע לאמונה. qu'elle arrive à avoir la émouna. אבל אתה עוד פעם תמיד זה נסביר. Mais encore une fois, j'explique. למה אם אדם רוצה לבקש על העתיד, הוא יכול לבקש על העתיד. Si un homme il veut pouvoir demander pour le futur, il peut demander. אמנם זה לא דרגה הגבוהה של האמונה, Cependant, c'est pas le niveau le plus élevé de foi qu'on puisse avoir. הדרגה שאדם מקבל באהבה, כמו שעכשיו הסברתי, Le plus haut niveau d'Emouna, c'est comme on va l'expliquer, qu'un homme il ait cette Emouna-là. merci השם, Merci Hachem pour tout. merci beaucoup, beaucoup. Merci beaucoup. Alors, Bechaz d'Hachem, כן, אז אם כמובן יברא ויכול לברך רפאל, חי, ז'ונתן בן יהודית, לרפואה שלמה. רפאל, חי, יונתן, בן יהודית, ברוך שלם, חי מעלה ועל כל החולים של עם ישראל, אמן. רפא אותם רפואה שלמה במהירות. Amen. Alors, Shalom. Selon la Mishnah, il y a 10 langages de Tfila. Parmi eux, il y a Na'aka ou encore Bitsur, qui sont des langages de prière qu'on exprime lors de souffrance ou lorsque l'on n'en peut plus. Comment est-ce possible que des langages de prière comme ceci existent? Ça peut être considéré comme de la plainte ou de la pleurnicherie. אז, שאלה על המשנה, שכתוב שמה שיש 10 סוגים של תפילות, ומתוכם יש אחד שנקרא נעקה, ויש אחד שנקרא ביצור, ושהם לשונות של תפילה שאנחנו מבצעים על כאבים ועל הצרות שאנחנו לא יכולים לסבול יותר. אז איך יכול להיות שיש מושג כזה של לשון של תפילה כאלו, כי זה יכול להיות כמו תלונות או בכיינות. תודה רבה. המשנה לא יכולה לכתוב רק את הדרגות הגבוהות של האמונה. La Mishnah ne peut pas écrire que les hauts niveaux de foi. הדרגות הגבוהות של האמונה זה מה שזה מזכה אותי ללמד את עם ישראל. Les hauts niveaux de foi, Baruch Hashem, il me donne le mérite de les enseigner au peuple d'Israël. ברוך השם, יש לנו חוק התודה. Baruch Hashem, on a le Chok HaTodah. אומרים תודה, מתבטלים כל הצרות. On dit merci et sont annulées toutes les souffrances. ממש, שיא האמונה. C'est le sommet de la émouna, de la foi, le sommet de la foi. שמחים בכל. On est heureux de tout. אומרים תודה על הכל. On dit merci pour tout. אבל המשנה, תמיד יש כלל, שאין, אי אפשר לבקש, תמיד, גם בהלכה, אף פעם לא כתוב את הדברים, כתוב מה שכולם יכולים לעשות. Même dans la halakha, dans la Mishnah, on ne peut pas demander les choses les plus élevées. Même dans la halakha, dans la loi, on ne peut pas demander les niveaux les plus élevés. Tout le temps, c'est écrit. כתוב שאדם יכול, למשל, כתוב בזוהר הקדוש. C'est écrit par exemple dans Zohar Kadosh, dans Saint-Zohar. שיש תפילה למשה. Il y a la prière de Moshe Rabbeinu. תפילה לדוד. Il y a la prière de David.
בתפילה לעני. Et il y a la prière du pauvre. אז לא שואל, איזה תפילה הכי גבוהה? Et le Zohar HaKadosh dit, c'est quoi la prière la plus élevée? הוא אומר, תפילה לעני. La prière du pauvre. שהתפילה של עני, היא קודמת לכל, אפילו לפני משה, היא קודמת לכל. La prière du pauvre, elle est avant tout le monde, même avant notre maître Moshe Rabbeinu, ou encore le roi David, la prière du roi David. מה הזוהר הקדוש כותב? Le Zohar HaKadosh, il écrit, שאדם עני עומד ומספר לקדוש ברוך הוא את הצער שלו, il nous dit le Zohar qu'un pauvre qui vient devant Hachem et qui raconte sa souffrance ומבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו, et qui demande à Hachem qu'il l'aide, אז ממש, והתפילה שלו היא, הקדוש ברוך הוא עוזב את הכל הוא עוזב. Hachem il abandonne tout pour cette prière-là. הוא מוציא את כל המלאכים. Il fait sortir tous les anges qui sont présents. הוא אומר, אף אחד לא יהיה פה. Et il dit que personne ne soit présent ici. רק אני ואני לבד. Uniquement moi et ce pauvre-là. ואני מקשיב לו. Et moi je l'écoute. ממש מוציא את כל המלאכים, כולם. Hachem il fait sortir tout le monde. tous les anges. בעצמו הוא שומע אותו. Et il écoute cet ange-là. ועונה לו. Et il lui répond. אז ככה כתוב בזוהר הקדוש. Comme ça c'est écrit dans le Saint-Zohar. אבל פה ודאי, ואני כמובן מספר את הצעה שלו, ובוכה לפני השם, ומבקש ממנו שיעזור לו. Et c'est sûr que le pauvre ici, il raconte sa souffrance auprès d'Hachem. Il pleure devant Hachem de sa souffrance, sa douleur. כי השם ברח, יודע שאנחנו רק בני אדם. Parce que Hachem il sait qu'on n'est que des êtres humains. העיקר שאני מאמין שרק השם יכול לעזור לו. L'essentiel c'est que ce pauvre-là, il est cette fois qu'il n'y a que Hachem qui peut l'aider. ופונה רק להשם, Et qui se tourne uniquement vers Hachem. ומספר לו את העניות שלו ואת Et הקושי qui lui שלו. raconte sa pauvreté, sa difficulté. אז האמונה הזאת, זה חשוב לקדוש ברוך הוא. Alors cette foi-là, elle est très importante aux yeux d'Hachem. והשם ברוך הוא עונה לנו. Et Hachem il lui répond. אז לכן, נכון שהדרגה הגבוהה זה לקבל את הכל באהבה, ולהגיד תודה על העניות. C'est sûr que le niveau le plus élevé, c'est d'accepter tout avec amour et de dire merci pour la pauvreté. שזה אני, כל הזמן אני מסביר. מה שאני מלמד, נגיד, זה מה שהיה עד לרגע הזה. C'est pourquoi tout le temps j'explique que tout ce que j'enseigne, de remercier, etc., c'est toujours jusqu'à cet instant présent. ואדם יכול להגיד בשם, תודה, תעזור לי, קשה לי מפה והלאה, תעזור לי. Mais à partir de là, dire merci mon Dieu, mais mon Dieu, c'est difficile pour moi. À partir de maintenant, pour le futur, c'est difficile pour moi. Aide-moi à améliorer la situation. אז לכן, אי אפשר, כמו שאמרתי, לפעמים גם אדם יש לו ניסיון קשה מאוד מאוד. Des fois, un homme, il a une très grande épreuve. שאין לו אפשרות להגיע עכשיו לאמונה, לקבל את הכל באהבה, אין לו. Il n'a pas cette foi maintenant que tout ce qui lui arrive, c'est avec amour. ואז הוא מספר לשבור את הצער שלו, את העניות שלו, את הקושי שלו. Alors il raconte à Hachem, selon son niveau de compréhension, raconte à Hachem sa souffrance. Il n'a pas cette émouna avec ses peaux. Il n'accepte pas tout encore avec amour, il n'a pas ce niveau. Alors, ok, alors il parle de son niveau. והקדוש ברוך הוא שובר אותו. Et Hachem, il écoute. והוא עושה לו. Et Hachem, il l'aide. בשביל זה יש לנו תפילות כתובות, לא רק תודה, יש גם תפילות. C'est pour ça qu'on a aussi des prières écrites. Il n'y a pas que des remerciements dans la prière, il y a aussi des prières écrites. העיקר שמה שהסברנו, שתמיד ההלכה והשולחן ערוך והמשניות והגמרא כותבים בכל הדרגות של עם ישראל. L'essentiel, c'est ce qu'on a expliqué déjà, que la Mishnah, la Halakha, ou même le Talmud, la Gemara, ils écrivent toujours avec tous les niveaux qui se trouvent dans le peuple d'Israël. ואנחנו עומדים באמונה שלמה. Mais nous, on enseigne une voie parfaite, le maximum. Baruch Hashem. Ok, alors, on arrive à la fin de notre tornit. On va faire une dernière question. Bonsoir Rav, j'ai bientôt 49 ans, remarié en Israël depuis 2 ans et je n'arrive pas à tomber enceinte. Aujourd'hui, on m'a dit qu'un traitement avec des ovocytes non juifs pourrait régler mon problème de grossesse. Qu'est-ce que vous en pensez, Toda Rav? Alors, Erev Tov Rav, Ani Kimat Bat Arbaim Vetesha. Ani Itchatan Tishuv. אני עכשיו גרה בישראל
שנתיים בערך, ואני לא מצליחה להיות בהיריון, והיום אמרו לי שיש טיפול עם אובוסית, לא יודע איך להגיד את זה, אבל אובוסית של גוי. כן, כן, כן. ביצית. כן, ביצים של גוי. ביצית. ביצים של גוי, יכול לפתוח את הבעיה שלי. מה אתם חושבים על זה? אז ככה, יש, בהלכה יש היתר, אני בעצמי מכיר זוגות שעשו וברוך השם שלהם ילדים. Il y a dans la loi, dans la halakha, une autorisation, et je connais personnellement des couples qui ont fait ça et qui ont eu des enfants en faisant ça, אבל אני לא בקיא בהלכות האלה. mais je ne suis pas expert dans ces lois-là. יש ארגון שקוראים לו, איך קוראים פועה. לו? מה? Poids. כן, שם שקוראים לו פועה, אני חושב, כן. יש ארגון ש... Il y a une organisation, une association qui est spécialisée. כן, פועה, אני חושב. אם אתה רוצה להגיד להם, אז אתה יכול לשאול את הרב אלגרוד, הוא יגיד לך... Alors vous pourrez nous envoyer par le WhatsApp, par les réseaux, ou même le numéro qui s'affiche. Vous pourrez envoyer une demande. תשיג להם את הטלפון. Et on va vous trouver le numéro de téléphone avec le Rav Elgo de la Yeshiva, le Dayan de la Yeshiva. יש ארגון שהם ילוו אותה. Il y a une association, une organisation en Israël qui va vous accompagner dans cette démarche justement וגם pour que ce יגידו soit... לה בדיוק איך הדרך הכי קלה והכל. Et ils vont aussi vous expliquer quel est le chemin le plus facile et le plus adapté. ואנחנו נלווה אותה בתפילות שיצליח הכל ויהיה לה בנים. Et le Rav, il a dit qu'il va vous accompagner en prière pour que ça soit facilement, vous ayez des enfants, très prochainement des garçons. מתי שתעשה את התרגילים, אז תהיה איתך בקשר, שנעשה לה פדיונות. Et Bezrat Hashem, c'est sûr que vous allez faites les exercices, on va être en lien, si vous voulez, on va être en contact pour Bezrat Hashem, voilà, restez en contact avec nous, vous nous envoyez un mail. בינתיים שתגיד תודה. Et entre-temps, dites merci. Ok, Bezrat Hashem. טוב, אז זהו, אולי... Az Baruch Hashem, on arrive à la fin de notre tornit. Baruch Hashem. Alors, Bezrat Hashem, la semaine prochaine, on se revoit. Donc, il y a après une heure de plus que par rapport à d'habitude, mais ça va être comme ça toutes les semaines. Donc, on se voit normalement à 21h45, heure française, 22h45, heure israélienne. Bezrat Hashem pour notre émission hebdomadaire. Si vous avez des questions, vous nous les envoyez, vous n'hésitez pas. Les questions qui n'ont pas été posées, Bezrat Hashem pour les fois prochaines. N'hésitez pas à partager, diffuser autour de vous. Chazak, Venit Chazek. Merci beaucoup, Rav. Toda Rabba. merci השם, תודה רבה. תודה רבה. אני מברך אתכם. Je vous bénis. חשבו אתכם אמונה שלמה. Qu'Hachem vous donne une foi parfaite. תזכו שיהיה לכם את התרגילים כמו שצריך. Et que vous ayez le mérite de faire l'exercice comme il faut. תזכו להיות בעלי תפילה. Et que vous deveniez tous des maîtres experts en prière. אמן. Amen.